Tuh, ayam ini saat berkokok malah mengeluarkan suara yang nggak biasa. Siapa sangka suara yang dikeluarkan malah seperti ini. Kalau menurut kamu kucing ini lucu, klik like dan subscribe-nya. Dan aku minta waktunya 3 detik saja untuk kalian komentar amin dan tambahkan emot hati biar malaikat mencatat amal baik kalian. Klik tombol share, siapa tahu ada yang mau mengadopsi kucing ini.